Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menyebutkan alat dan bahan yang saya gunakan untuk membuat kabel strike. Yang pertama, kabel TV, tang krimping, LAN tester, dan yang terakhir ada RJ45. Selanjutnya kita mengupas bagian luar kabel. Setelah kita kupas, kita kasih lurus kabel. Setelah lurus, terus kita masukkan kabel ke RJ45. Setelah kita masukkan, kita krimping kabel. Setelah kita krimping, kita coba ke LAN tester apakah berhasil atau tidak. Ternyata berhasil. Cukup sekian dari saya. Terima kasih.